Oke teman-teman, berjumpa lagi di channel Robot Tutorial. Oke, kali ini saya ingin membagikan sebuah tutorial cara mendownload sebuah video tanpa watermark di Snack Video. Ke Google Play Store dulu untuk mendownload sebuah aplikasi yang bernama Video Downloader for Snack Video Without Watermark. Oke, setelah aplikasinya terdownload, teman-teman langsung ke Snack Video. Teman-teman tinggal pilih video yang ingin di-download. Oke, teman-teman langsung tekan yang di tengah, yang tanda panah, yang share. Langsung ke bagian copy link. Tekan copy link. Nah, setelah linknya tercopy, teman-teman kembali lagi ke aplikasi yang telah di-download tadi. Sekarang tekan paste link and download. Nah, di sini link yang tadi telah di copy telah otomatis tersimpan. Sekarang tinggal tekan download. Nah, video sudah di-download. Kita lihat. Nah, videonya tanpa watermark. Oke teman-teman, selamat mencoba dan sampai jumpa lagi. Jangan lupa like, komen, dan share.